Elif'in mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok pratik, hafif ve lezzetli patlıcan silkmesi tarifini paylaşmak istiyorum. 1 kilo patlıcanı alacalı şekilde soyalım. Videoda gördüğünüz gibi üzerine hafifçe kesikler atalım. Ve tuzlu suyun içine atarak üzerine bir tabak kapatalım. 15-20 dakika kadar acısını salması için bekletelim. Daha sonra süzgecin içerisine alalım. Ben orta boy patlıcan kullandım. Sizler büyük patlıcan kullanacaksanız bölerek kullanabilirsiniz. Patlıcanları kızartmak için genişçe bir tavanın içerisine yarım çay bardağı sıvı yağ alıp kızdıralım. Daha sonra patlıcanları kağıt havluyla kurulayarak kızgın yağın içerisine atalım. Ben çok fazla yağ kullanmıyorum gördüğünüz gibi. Patlıcan sünger gibidir. Ne kadar çok yağ kullanırsak o kadar içine çekecektir. Patlıcanları tavaya atar atmaz çevirelim ki diğer tarafları da yağlansın diye. Çünkü hemen çevirmezsek yağını çekecektir ve diğer tarafını kızartmakta zorlanırız. Güzelce kızarması için hemen çevirelim. Daha sonra videoda gördüğünüz gibi her taraflarını ara ara çevirerek güzelce kızarmalarını sağlayalım. Gördüğünüz gibi patlıcanlarımız az yağda gayet güzel kızardı. Üzerine biraz tuz serperek bir kenarda bekletelim. Ayrı bir tavanın içerisine 3-4 yemek kaşığı kadar sıvı yağ alalım. 3-4 tane orta boy soğanı gördüğünüz gibi halka şekilde doğrayıp üzerine ekleyelim. 1 çay kaşığı kadar tuz ekleyerek orta ateşte hafifçe karamelize olana kadar kavuralım. Kavrulan soğanları tavanın dibindeki yağ almadan üzerindeki soğanları patlıcanların üzerine alalım. Tavada kalan yağın üzerine 7-8 tane sivri biberi çekirdeklerini temizleyerek ikiye bölelim ve tavaya alarak onları da kızartalım. Her iki tarafı da güzelce kızarana kadar kısık ateşte kızartalım. Kısık ateşte kızartırsanız etrafa sıçramayacaktır. Zaten tavada da az yağ olduğu için çok fazla sıçramayacak. Kızaran biberleri de sebzelerimizin üzerine alalım. 4-5 tane sarımsağı iri şekilde doğrayarak üzerine atalım. Yine tavada kalan yağın üzerine 2 adet orta boy domatesi halka şekilde doğrayıp yerleştirelim. Her iki taraflarını da çevirerek hafifçe kızartalım. Kızaran domatesleri bir tabağın içerisine alalım. Tavada kalan yağın üzerine 2 adet orta boy domatesi kabuklarını soyarak küçük küpler halinde doğrayarak ekleyelim. 1 tatlı kaşığı kadar domates salçası ekleyerek kavuralım. Benim domatesimin rengi biraz bana açık geldiği için ben salça da kullanmak istedim ama kırmızı yaz domatesleri kullanacaksanız salça kullanmadan da yapabilirsiniz. Üzerine 1,5 su bardağı su, 1 tatlı kaşığı kadar tuz, yarım çay kaşığı kadar karabiber ekleyelim. Güzelce karıştırarak kısık ateşte birkaç dakika kadar pişmeye bırakalım. 3-4 dakika pişirdikten sonra yemeğimizin üzerine eşit şekilde yayarak dökelim. Kızarttığımız domatesleri de üzerine yerleştirerek yemeğimizi ocağa alalım. Kaynamaya başladıktan sonra kısık ateşte 25-30 dakika kadar pişmeye bırakalım. Yemeğimiz yaklaşık 20 dakikadır pişiyor. Ben üzerine biraz kıyılmış maydanoz serpiştirmek istedim. Sizler sevmiyorsanız kullanmayabilirsiniz. Tekrardan tavanın kapağını kapatalım. Bir 10 dakika kadar daha pişirmeye devam edelim. Toplamda yarım saat kısık ateşte pişirdim yemeğimi. Bana suyu biraz fazla gibi geldi. Kapağını açarak yüksek ateşte birkaç dakika kadar kaynatıp suyunu biraz çektirmek istiyorum. Sizler de su miktarını nasıl istiyorsanız o şekilde ayarlayabilirsiniz. Sulu veya daha susuz istiyorsanız benim gibi suyunu çektirebilirsiniz. Yemeğimizi ocaktan alarak yaklaşık 15-20 dakika kadar dinlenmeye bırakalım. Ve sonra servis tabağına alalım. İster soğuk, ister sıcak olarak tüketebileceğiniz çok lezzetli bir yemek oldu.
Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Videomu izlediğiniz için teşekkürler.